Gede kalau Iya. kayak anak Iya, abang kalau gede. Iya, abangnya, adenya bapak saya. Gede. Ngapa? Ceritanya dialihkan saya tuh anaknya banyak. Begitu Dulu dialihkan kan banyak. Ya kemana bisa apa memang Iya, paling. jadi kita ngangon di rumah dia ngangon. Asal pulang sekolah, boro-boro tuh kita pakai sepatu, sendal. Iya, orang Asal ada. kita pakai itu juga apa, tasnya pakai itu kantong kantong Ayo. Kantong itu plastik yang bekas kerupuk. Dulu ada kerupukan kantongnya. Iya. Asal kita pulang sekolah itu udah disajiin tuh sama megede saya tuh. Iya. Makan. Iya, megede saya tuh makan sepiring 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 sepiring. Jadi begini buat kali dulu kan, kalau sekarang alhamdulillah ya. Iya. Biarpun anak orang banyak nih tapi bisa terawat. Tapi kalau dulu bisa lah bagian anak gua bawa ke sono atuh. Iya. Saya Tuh jago. biar bisa Oh, maksudnya makan. Dulu Iya, kalau dulu anak mah. Banyak dititipin ke encan, cicing, gitu Iya, ya. ada penyan, Titip dibawa. yang memang belum ada anaknya atuh sepi, sana taruh gitu Iya, ya. dia nggak punya anak laki, kita Iya, dititipin. Itu. Udah lu di sini kalau lu mau di rumah gua gitu. Ngangon apa pulang sekolah ngangon. Iya. Wah, orang kita Dulu pengalaman juga nggak ngangon apa dulu? Main kebo. Ya kebo. Hah? Ada di atas kebo kalau pagi ini kalau Umur berapa itu, Bang? Hah? Umur berapa? Saya kalau itu gua habis sunat tuh umur bata, umur bata. Lah, di sunat umur berapa sunat? Hah? Sunat umur berapa? 10 tahun? Umur 7 tahun. 7 tahun. Oh, jadi setelah sunat baru udah ngangon kebo deh ya? Iya. Ini kalau kita guyang buat dari sini dari Jombang Apaan? Keramat. Mandiin kebo. Oh, uyang mandiin kebo. Nyampe ke sono. Uyang itu Uyang, uyang. Guyang mandiin kebo namanya. Iya, mandiin kebo. Iya. Jadi sampai kita nuang kebo ya ininya kalau kebonya dua nih. Dan yang satu kita tuntun nih, satu megangin buntutnya, kan jalannya gang. Iya, buka, buka. Gue ini nih, Iya. ya. Lah kan kalau nyapetin kita bropot itu buntut Iya. yang kita tunggang. Jadi yang ini belakang Jangan apa keciprat-cipratan Iya, itu ya. Iya. Yang satu mah kita naikin tambangnya, Tambangnya, di belakang. iya. Satu lagi. Oh, ngangonnya dua. Iya, itu boy. Oh. Wah, Dapat upah berapa dulu kalau sehari ngangon kebo? Itu dulu mah bukan harus upah, Bo. Yang penting ada Asal padang. dapat makan. Oh, kok ngangon kebo dibayar makan. Iya. Tapi berangkat pagi balik? Apa, misalnya Pagi. jam 10, ntar ini siang kira-kira jam 9 kita guyang apa jam 10. Iya. Ntar lepas lagi jam 2. Jam 2 lepas lagi, Maju cari yang makan lagi, begitu. Ya itu kita ada makan udah gerang, Boy. Lah kapan ngajinya? Ngaji sore. Oh, ngaji sore habis maghrib. Iya. Ngambil ngaji kan dulu mau kayak sekarang, Boy. Iya. Dulu mah asal kita mau, cuman tuh lampunya lampu blander kan. Iya. Modalnya lampu minyak doang buat aja Iya. Lampu blander, lampu lentera. Blander Iya, kan blander tuh yang ada tudung itu. Iya. Ya bukan ada blander. Iya. Itu yang blander itu. Iya. Yang kayak digantungin itu Iya, yang ada atasnya. Iya, yang Pakai ada. semprong ya? Iya. Semprong. Nah itu ngaji tuh kita mau minyak paling nggak boh. Bayarannya minyak. Minyak kapan hari bisa bagian Oh. siapa? Ini hari bagian Itu tuh bayar minyak. Iya. Yang penting itu Yang lampu penting ada nyala. Iya, nyala gua Jadi ajarin. zaman dulu kalau ngaji, itu ngaji tempatnya di mana biasanya? Di musola. Ya di musola, Iya. emang ngaji mah Kalau dari- ngaji dulu yang penting bayarannya bawa minyak. Iya. Tujuannya apa? Bawa minyak tanah Iya. supaya lampunya nyala terus jadi bisa Iya, baca begitu ya. terus. Iya, ngaji terus, iya. Bagus ya. Ibaratnya sama kayak gotong royong itu ya. Iya. Jadi berarti kan bersama bawa. Iya. Ya seperti besok kita. Iya, kan gitu, gantian. begitu. Itu orang kalau sekarang kan kalau ada bayarannya, Iya. orang mahal. Kalau pulang angon, boleh ngaji, madang, diprencok Oh, dah. iya, dong. Apa diprencok? Nasi. Iya, pakai daun dulu Udah kan. dibungkusin. Iya. Rames Udah kita- ya? Iya, pokoknya kita bungkus aja tuh bari jalan dah tuh bari ngaji tuh. Oh, itu mau ngaji. paling gairah buat kita. Iya. Iya. Tapi ikan-ikan apa ke udah enak. Udah nikmat aja, Iya. sambal dibobok apa Iya, udah aduh, udah dah. ketemu. Iya. Orang saya nih Pak nih, Iya. saya nyolong aron nih. Iya. Sampai sekarang nih tuh badan saya nih pada begini nih. Iya belum. Iya. Iya belum. Aron. Jadi nasi belum matang. Pulang angon jadi Ah. lapar. Emak belum masak. Ah. Nih tuh, nih. Iya. Ntar kutilan lu kalau makanin aron. Bener tuh, bener Iya. tuh. Nih kalau cerita dulu, Boy. Kayak nasi nih. Nih sekarang Iya, iya iya, tuh. iya. Nyolong aron. Nah, ini kan pulang angon, Bos. Ya, nih misalnya sekarang kita memang bang beras susah. Ah. Jangan jauh-jauh. Betul. Nih, kan tuh dapur nih. Iya. Dapur dapur masak luang gitu. Iya. Lah kita colokin lu mah kaki tuh dapur. Ah. Iya kalau Udah panas masak mah- belum? Iya kalau panas masak, kalau ora panas mah ya ora. Ya ora masak, Bos. Kita itu ntar antar rindir kapan masak. Tuh kalau kita pulang angon ya, Bang. Bentar kata gua Ah. nyari beras dulu. Gitu, Bos. Kita lihat bapak kita nggak makan. Yang penting asal kita lihat bukannya nasi, Iya. nasi menir. Iya. Menir. Sayur yang banyak. Iya. Menir Kan tau deh yang ibarat kan dulu tampian. Iya. Yang halus itu, Bu. Iya. Aduh, aduh. Oh. Sayurnya daun katuk. Pokoknya telur tembuhuk aja udah nikmat. Iya. Iya. Tapi kan dulu kan kalau zaman dulu Pak, keluarga biasa kan melihara ayam sendiri. Iya, Man, begitu. Telur gua telur dewe. Tapi sayang Iya, dimakan. sayang, kan, Bu. Jadi yang dimakan tuh yang tembuhuk. Iya. Yang kocok-kocok gitu. Ah, tapi kalau kalau yang masih muda nggak boleh. Iya. Jadi yang Katanya makan jangan telurnya lu. Kagak bagus dimakan, yang bagus jual. Iya. Set dah. Iya, ada pegang atas lagi katanya kalau banyak gitu. Iya. Aduh. Sekarang masal mau, alhamdulillah kita, Bang. Iya. Iya, berkah. Alhamdulillah ya. Nih kalau Alhamdulillah. nih Bang Oni sih kalau ngeliat Bang Jangkrik sama Bang Musa senang. Iya. Dia di umur 70, lihat tuh. Mukanya masih pada seger, ketawa lepas. Jadi kalau kita dengar ceritanya, emang dari masa kecil mudanya dulu alami. Iya. Semuanya ngikutin alam semesta ya. Iya. Apa yang ada aja. Apa Orang yang kata kalau jalan misalnya luka kenapaan, obatnya apaan coba? Ya, ada Motek, obat. motek Daun paling getah singkong, kan? Daun Iya. singkong, dibejek-bejek. Oh, Kalau enggak daun anuan tuh, daun apa tuh di itu tuh ya? Ah, iya. Oh, kalau ini pelenggetan. Iya, pelenggetan. Ini bisa kebacok. Boleh. Oh, bacok udara. Iya, bisa belau pelenggetan. Ketemu apa aja? Udah, itu Iya. pelenggetan paling Daun bagus. singkong. Iya. Kalau Oni, Bang Oni dulu kalau misalnya luka lagi main gitu, luka geset gitu, cari pohon tablo. Ada dong pohon tablo, Iya. dipotek getahnya taruh. Iya. Itu ampuh bener ono. Iya, itu sama itu. Aduh, aduh. Kalau Ya, sakit sekarang kagak ada obat. gimana kondisi sekarang? Pan dulu mah ya apa? Nih misalnya kita sakit perut buat mendung, bu, Oh, mendung. sakit perut. Ini sakit perut. Apa perut apa? Sakit perut kan Mendung. ini kan kita Ini acara bengkak, dulu mendung, kan. bengkak, Iya, acara bengkak, dulu. mendung. Iya, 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 acara mendung. dulu kan. Lah mendung itu kan nyari mah bandotan doang kan sama kapur. Iya. Bumbu sama nenek-nenek kita nih ngomong. Iya. Udah udah kepus kentut ya kan. Udah waras. Dut, dut, Ya iya. kalau sekarang kok urut kembung met kita urut ke dokter. Inilah itu, Bos. Iya, Ya kan hanya ada hubungan saya ngomong. Ayo subscribe channel Balada Oni dan like, pencet lambang lonceng.